Zaprezentuję, jak szybko i estetycznie możemy wykonać komin systemowy elewacyjnymi płytkami Klinkero. Klej jest doschnięty, komin загruntowany i przystępujemy do nakładania kleju dyspersyjnego Thermolab D. Thermolab D nakładamy trochę grubszą warstwą, używając pacy zębatej o grzebieniu minimum 4 mm, ale zalecamy 6 mm, wtedy uzyskamy pełniejszą fugę. Musimy pamiętać, aby kleju nie nanosić na zbyt dużą powierzchnię, gdyż zacznie nam on zasychać i nie zdążymy przykleić cegiełek. Jeśli zdarzy się taka sytuacja, zaschnięty klej musimy ściągnąć i wyrzucić. Po nałożeniu kleju formujemy pasma. Musimy zwrócić uwagę, aby pasma kleju były ułożone prostopadle do cegiełki, ponieważ ułatwi to nam docisk materiału, a przede wszystkim w miejscach, gdzie będziemy chcieli wyprowadzić fugę, mamy klej do jej wykonania. Odmierzamy cegiełki, docinamy nożyczkami lub przy pomocy nożyka i kątownika. Cegiełki przyklejamy do komina, pozostawiając fugę około 1 cm. Docisk ręczny w zupełności wystarczy, ale musimy zrobić to dobrze, aby klej troszeczkę nam powychodził. Następnie po przyklejeniu kilku cegiełek przystępujemy do fugowania, czyli zwilżonym pędzelkiem rozprowadzamy klej. Musimy uważać, aby klej nie powychodził nam na cegiełki. A jeżeli zdarzy się, że zabrudzimy cegiełki, możemy je umyć gąbką i czystą wodą. Po doschnięciu kleju, czyli mniej więcej po 3 dobach, malujemy komin impregnatem, który możemy rozcieńczyć w stosunku 1:1 i tym sposobem wykonaliśmy komin, który do złudzenia przypomina cegłę klinkierową. Całość prac zajęła nam około 40 minut.